«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эртденнги бериулерин башлайды. Алайды да, келигиз, башлайыкъ. Эртден ашхы болсун, республика! Бизни студиябызны къонакълары ала билимли дохтурла, устазла, фахмулу артистле, джырчыла эмда спортчуладыла. Алайды да, бюгюн да бизни студиябыз фахмулу къонакъла бла байды. Бюгюннгю бизни студиябызны къонагъы, ол Къарачай-Черкес кърал телевиденияны корреспонденти, бизни коллегабыз, аны бла бирге фахмулу джазыучу Лепшокъланы Алиханды. Алихан, бизни студиябызда сени кёрюрге бек къууанчлыбыз. Энди телевиденияда сени кёрюп тургъанлыкъгъа, былай студияда энчи сени чакъырып, сени бла ушакъ этерге бек къууанабыз. Алайды да, кел, башлайыкъ. Къалай эсинге келди ма быллай атламланы, биринчи ма бу чыгъармачылыкъ ишде къалай эсинге келди башларгъа? Бек сау бол, Зумрат, чакъыргъанынга. Энди ол сен айтхан соруугъа айтыргъа, бу биринчи кюн болмайды бу ишни башлагъанлы. Джазып башлагъаным 14 джылдан бери джазама мен. Ары дери школ заманда эмда студент болгъан сагъатда газетде, къайдам, журналлада да чыгъара тургъанма чыгъармаларымы. Амма былай китап халгъа джыяргъа деп, энди иннетим да бола тургъанды, амма мадар да болмайын, эмда заман бла да джетишмейин, бу ишге алай неме эталмагъанма, къатышалмагъанма. Сора, бек сау болсунла ол адамла, эм биринчи разылыгъымы Лепшокъланы Хусейиннге билдиреме, «Къарачай» газетни журналистине. Аны болушлугъу бла, аны эс бёлгени бла бу иш, айтыргъа, ахырына дери джетип, китап халгъа джыйылгъанына бек разылыгъымы билдиреме анга. Айтыргъа, бу назмуланы, бу барысы да тюлле. Мында эм былай джаратхан, эмда адамла окъуп, ма бу игиди назмунг, ма буну джаратабыз дегенлени джыйып бир джерге джыйгъанма, айтыргъа, бу китапха. Энди, багъалы къараучула, Алихан бизни эринмейин, къайдам, былай уллу кёллюк этмейин, хар съёмкагъа да, хар не къыйын затдан да артха турмай, алай ишлейди. Аны бла бирге Алиханны Къарачай шахар бла былай байламлыкъ джюрютгени неди десегиз, ол Алихан Къарачай-Черкес кърал университетде да устаз болуп ишлейди. Алихан, алайды да, Къарачай шахаргъа сюймеклигинги мен ма бу китапда окъугъанма, Къарачай шахаргъа аталгъан назмунгдан ангылагъанма. Бу назмуну юсюнден не зат айталлыкъса? Энди Къарачай шахар бла, айтыргъа, ол студент заман келеди да, ол студент заманны артыкъ былай айырып, бир тюрлю сюеме. Нек десенг, ол заманда, къайдам, ол билим алгъан бла да къалмайын, ол джерге да былай бир тюрлю, адамларына да ол сюймеклигими бу назму халда джыйып джарашдырыргъа кюрешгенме, айтыргъа. Сора былай окъусанг да назмуну кесин, ол Къарачай шахарны татлылыгъы эмда джерин былай хунерлиги эмда адамны былай тартхан джери барды ол джерде. Сора адамлары да, кеси да кесинги былай сюйюндюрген этеди. Сора анда, ол назмуда аны ачыкъларгъа кюрешгенме. Эмда ол аламат шахаргъа, миллетибизни аты бла байламлы, керти да тауланы арасында орун алгъан таурухлу джерибизге атагъан назмунгдан бир кесекни айтсанг, биз бек разы боллукъ эдик, Алихан. Узакъдан барабыз сыртлада, тау-ташлы кёнделен джоллада, тансыкъ болуп бу сейирлик джерге, учунабыз Къарачай шахаргъа. Тенгликни оюлмаз багъанасы, Къарачайны къадама уясы. Къобан ариу джырласын санга, хар заманда чыкъ огъуртаннга. Мен субай санлы къызны алына, келип къарайма ариу халына. Мен ашыгъама узакъ джолумдан, сусап ичерге назик къолундан. Сен кёк тауланы къойнунда джашнай, джылтырайса акъ джулдузгъа ушай, мермер ташлыса, кёпдю джайлыгъынг, барды къудуретинг, адам байлыгъынг. Наратны, нызыны да ийиси, сендеди хар нени да игиси. Мени туугъан, бек сюйген шахарым, джюрек сезимим, къууанч хапарым. Тюздю, ариуду, байды иннетинг, шохлукъ тутуп джашайды миллетинг. Сен джарып ушайса толгъан айгъа, насып тилейме хур Къарачайгъа. Сау бол, Алихан. Бизге къарагъанла да бек джаратдыла деб акъылым алайды. Не ючюн десенг, сен былайда шахарны ариулугъун ачыкълагъанынг бла бирге аны ашхы адамларын, аны бла бирге Къарачай шахаргъа къууат, берекет, ариулукъ салгъан ол алайда сюелген таулу къызыбыз, орусча айтсакъ, горянка, барын да ариу ачыкълайса. Аны бла бирге, Алихан, сеннге соруубуз былай: хар джазыучуну да, поэтни да, къайдам, кесини энчи темасы болады. Сёз ючюн, бир къауум адамла сюймекликге атайла назмуларын, бир къауум адамла ата джуртха. Сени былай бек сайлагъан ол къайсыды? Къайсы темады? Энди айырыб, бу затха бек эс бёлеме деб айтырча тюлдю. Нек десенг, хар бир немеге, хар бир неме, назмуну кесини джашауу барды, айтыргъа. Сора хар немени да кётюргеним, ата джуртха болсун сюймеклик, эм да, къайдам, анагъа болсун сюймеклик, башха тюрлю къарасанг, белгили адамланы юсюнден да былай къошуб джазгъанма бу китабны ичинде, айтыргъа. Сора хар бирине да эс бёлюрге излейме. Айырыб бу дерча тюлдю. Сёз ючюн, хар темада дейсе. Хо, сора хар ким сюймекликни юсюнден назмуларынгы да джаратабыз деб да айтханла барла, айтыргъа. Кими ата джуртха атагъан назмуларынг да былай эс бёлдюред деген джюрюйдю аллай сёзле да. Эм да разылыгъымы билдиреме, тюзю, хар бири кесине, айтыргъа, тынч окъулады, тынч эсде къалады дегенлерин да айталла. Аны себебден алайды. Энди, Алихан, багъалы къараучула, бизни коллективибиз, Къарачай-Черкес кърал телевиденияны коллективини ичинде быллай фахмулу адамла болгъанларына биз бек къууанабыз. Бизни телевиденияда, къайдам, хар миллет да кесибиз кёребиз да, Алихан, сен да шагъатлыкъ этериксе анга. Хар миллет да бир-бирибиз бла былайда бир юйдеча джашайбыз. Сен айырыб да бек джаратхан зат ма бу ишлеген джерингде ол къайсыды? Энди чыгъармачылыкъ ишден къайтыб телевидениягъа келсек. Энди телевидение, журналистика бла мен кесим ол джаны бла окъугъанма да, ол себебден сора школ сагъатда да айта эдиле, ол джаны бла барсанг деб, неме эте эдиле. Мен школ заманда былай алай эс да билмегенме, энди барырма дегенде, сора къайры кирген, неме этгенде, былай кёзюм илиннген, бу окъуугъа илиннген эди. Сора артдан бери келгенимде, къайдам, биринчи газетде да ишлеб, бир 2-3 джылны, андан сора бери алай келгенем. Энди мында да бир тюрлю юреннген да этдим, къайдам, джаратханым да неди, кёб тюрлю адам бла танышаса, эм да ишинг, айтыргъа, къуру бир зат бла байламлы тюлдю. Талай тюрлю, неме, адамла, джумушла, ишлени юсюнден хапар да айтабыз, кёргюзтген да этебиз, адамла билирча. Сора ол ишни этерге, энди сюйюб этесе, сюйюб этмесенг, къалай айтайым, турлукъ тюл эдинг бу ишде. Алихан, энди сени Къарачай шахаргъа, ананга сый бере назмунг, ол кёб тюрлю назмуларынгы ичинде къарачай миллетге да ариу, ашхы, аллай бир ариу назмунг барды. Аны уа бизни миллетибизни ичинде фахмулу джырчыла кёбдюле, ала джырлагъан да этедиле. Ма ол назмунгдан бир хапар айтсанг. Энди «Къарачайым» деген назму, айтыргъа, бу къуру бир неме тюлдю. Талай тюрлю джыр джазыб, бек сау болсун, Салпагъарланы Заур деб, алгъын джыр бла кюреше эди, былай, бард дейле анга, къыл къобузда ойнаб, макъам да салыб, джарашдырыб, алай бир 13-ге джууукъ назмуму джыр халгъа джыйгъан эди ол. Аны ичинде бу бар эди. Муну да былай той маталлы этиб, макъам да салыб, алай джарашдыргъан эди. Сора Джуккаланы Рашид, сау болсун, ол аны макъамына кёре аранжировкасын да джарашдырыб, былай, немеси, къобузда ойнагъаны, заты да таб келиширча, былай тойгъа джараулу этиб, алай этиб джырлагъан этгенди. Амма ким джазгъанын билмегенди, айтыргъа. Сора артдан андан-мундан сора билгенди, бир элчи болгъаныбызны, бир неме этгенибизни, сора андан сора айтханды, хо, энди сени сёзлеринг болгъанын ангыладым деб. Ол да аны ма Салпагъарланы Заурдан эшитиб, андан алыб джазгъан, неме этген эди, джарашдыргъан. Энди, Алихан, сени сёзюнгю да бёлейик. Багъалы къараучула, бусагъатчыкъда ушакъдан да бек ол джырны сизге таза джюрекден саугъа этерибиз келеди. Татлы ауаз эшитеме мен таулада, Къобан къайнап барад джуртумда. Ол джуртну таза атына Къарачай деп айталла. Къарачайды мени джанымда, Аллах сакълагъан къалада. Тик сюелген кибик къая, тюзлюкню къанатын джая. къама чыгъады. Къонакъ келсе уа, тепси толады. Къууанч болса уа, той барады. Джюрегим насыплы болады. Къарачайды мени джанымда, Аллах сакълагъан къалада. Тик сюелген кибик къая, тюзлюкню къанатын джая. Къарачайды мени джанымда, Аллах сакълагъан къалада. Тик сюелген кибик къая, тюзлюкню къанатын джая. Тик сюелген кибик къая, тюзлюкню къанатын джая. Алихан, сау бол бизни студиябызгъа келгенинге. Ма былай энди эртденнги бериуду да бу, кюнюбюз да бизге къарагъанланы ариу ётерча, былай чууакъ ётерча, насыплы ётерча, бизге къарагъан къараучулагъа эмда коллективинге къаллай алгъыш сёзюнг барды бюгюн? Бек сау бол, Зумрат, былай эс бёлгенинге, чыгъармачылыкъ джолда кюрешгениме. Да эмда джыйылгъан коллективибизге да эмда ашхы хапарланы излейме, ашхы джангылыкъланы тилейме. Эмда хар бирибиз бир-бирибизни ангылап ишлерча Аллах буюрсун. Миллетибиз да бизге къарай къууана, тынчлыкъ, рахатлыкъда джашасын. Амин, Аллах. Сау бол. Мындан ары да сеннге уллу джетишимле теджейме, Алихан. Алло, алло, алло! Пенза! Пенза! Чапай с тобой разговаривает! Как Чапай? Не, не Василий Иванович Чапай, Петька. Это директор бани село Чапаи. Кычыры, Прикубанский район. Да. Это мы тазики, веники заказывались, да? Къайдан? Къайдан сёлешеме дейсе? Районну администрациясындан. Аллах ючюн, бир минутчукъ. Да. У провода. Сарыбаш. Сарыбаш тюлме мен. Сары тюлдю дегенлигим. О, джаш заманымда неме эм, былай, къара шилли, бурма чачлы джаш эм. О, джанынга, о. Энди агъаргъанма, чал болгъанма. Не эте турады дейсе, хамам. Да хамам а не этерикди? Былай уллуну, гитчени да джыйып, ангылаймыса, хамамны артына чыгъаргъа деп турама эсе да, капитальный ремонтун бошаргъа деп турама. Хо, хо. Кесинг не ишлейсеми дейсе? Да кесим а эшикле бла, тешикле бла кюреше турама. Эшек демейме, эшик дейме. Хо, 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 тюз айтаса. Совершенно правильно, тюппе-тюз. Элледе хамамла болургъа керекдиле. Миллет тохтаусуз джууунуп турургъа керекди, понимаешь ли, хо. Энди бери къара, бюгюнлюкде арбазында, юйюнде, ангылаймыса, не джакузиси, не да бассейн, не да ванныйы болмагъан хазна адам болмаз. Алай а мен ангыламайма, Аллах ючюн, къарнаш. Ол немеге, ол джакузиге кирип, ангылаймыса, хо, ванныйге чёгюп джатып, ангылаймыса, хо, былай суугъа эмдирип нек туралла кеслерин? Ох, бери къарагъыз, другому делу, другому делу. Хамам. Хамамгъа парилкагъа кирдинг, аямай сибиртки бла тюйдюрдюнг, пар-чар болдунг да чыкъдынг. Киринги да, шимиринги да джуудунг да, ангылаймыса? Алайды, алайды. Адамны кири, шимири джуулса, башы да таб ишлеб тебрейди. Билемисе? Вот алай. Брат, эшитемисе, ма бу Путинни бир заты чыкъгъан бусагъатчыкъда, нацпроект деб. Мен энди Путинни ол законун бек джаратама. Молодец, уаллахи, Путин, молодец, молодец. Ол нацпроектде, ангылаймыса, кёресе, садикле ишлейле, школла ишлейле, ангылаймыса, сора клубланы да ишлеб тебрегенле. Охо! Бери къара, адамны эти таза болса, культурасы да анга кёре болады. Акъыллы болады. Башы таза болса, эти, саны. Я Рабби, не кетеки, бюгюн а кимге игилик этер эди дегенни айтыб, ангылаймыса, алай, джаным, алай. А, бери тынгыла, мен ол нацпроектге немени да, хамамланы да къошханла да. Сора Москвагъа неме, заявкачыкъ бериб ийгенме анда, хо. Сора андан положительный ответ келгенди да, сора капекчикле, шайчыкъла алгъан эдим, джаным. Къаллай бир дейсе? Да энди 15 лямчыкъ эсе да миллиончукъ, хо, хо. Хо, джаным. Къалай джоярыкъса мы дейсе? Да ну а исключительно сметагъа кёре, ангылаймыса. Бери къара. Эм биринчиси сметагъа кёре. Хамамны тёгерегине буруу этеме профнастилден. Итле, эшекле, къайдам, къазла-мазла, къойла, затла кирмез ючюн деб. Джашил кырдыкны тёшейме. Экинчиси, неме этерикме? Шатровый крыша этерикме хамамны башына. Ангылаймыса, бери къара, брат. Хамамны башы акъ-аллай турады. Ары къара къагъытны да, чайырны да тёшейме, ангылаймыса, джарашдырыб былай. Суу къайдан чыгъа эсе, чыгъыб къалады. Энди уа билеме аны къалай тыярым. Шатровый крыша этерикме хамамны башына. Вот ма алай, мени чотум алай. Айыб этме, кёб сёлешдим, кёб гырылдадым, сени башынгы да аурутдум, кесими башымы да аурудум. И ауазынгдан таныялмай турама. Администрацияда къайсы шиндикни теплейсе, эсе да, чёгесе дегенлигимди. Огъай, огъай, олтураса дегенлигим. Олтураса. Элден сёлешеме дейсе, исси суу бармы дейсе, ай, амандан кипятокда кюерик. Мен а администрациядан сёлешелле дегенни айтыб, ангылаймыса. Джаным, къаным аямай. Болгъан секретчигими сеннге айтдым да къойдум. Къошай, исси суу да джокъ, сууукъ суу да джокъ. Иди гуляй! Уф. Уф, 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 уф. Кёрдюгюзмю? Кальяндан чыгъарды да къойду. Мындан чыгъарыкъ. Эшекле кемирген агъач сибиртки барыб тохтагъан. Ух. Пульс. Пульс нормально. Так, энди не этерик эм? Не этерик эм? Хы, ол джангы секретарым Алтынчачны чакъырайым да бир ушакъчыкъ этейим. На дейсе, Сарыбаш. Джукъму айтдынг? Алтынчач. Мен сени ишге кимни тилеги бла алгъанымы биле болурса. Конечно, билеме, Сарыбаш. Сёлешме! Джап! Сал ары, сал ары кружкангы да, сал, къадалма да мынга. Сал ары, тийме. Сени ишге алдым. Менден анда башында адамла тилегенле. Алайчыгъын ангылаймыса? Конечно, ангылайма, Сарыбаш. Ангылайса. Конкурс уллу болгъанын да биле болур эдинг былайда. О, иги да билеме, Сарыбаш. Кастингни ётдюнг. Пожалуйста, ишле. Алай тюл эсе, извини, пожалуйста. О, да, Сарыбаш, мен, ма мен любой кастингни ётерикме. Сен? О, мен. Любой кастингни? Любой кастингни. Алаймыса? О. Да, кёрейик. Къайда, тур да былай, кел былай. Ха, кел. Кел, кел, кел. Къалай саласа, аякъларынгы къалай саласа? Тюз сал аякъларынгы бери. Тюзюне сал. Къолларынгы да бери, бери. Бери къара. Мен сеннге вперёд дегенлей, ма алайчыкъгъа барып сюелесе, омакъчыкъ, омакъчыкъ, атлап, атлап барчы, былай, омакъчыкъ, омакъчыкъ. Барчы. Ряд! Ой, эт, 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 омакъ, омакъ. Алайды да, багъалы къараучула, муну бла эфирде уа заманыбыз бошалады. Эртден ашхы болсун, республика!